Hürmetli туғандар, һеҙгә Башҡортостандан, башҡорт халҡына ҡайнар сәләм. Мин яҙыусы Айгиз Баймөхәмәтов булам. Хәҙер мин һеҙгә ҡаҙаҡ телендә бер шиғыр уҡыйым. Ауылым ау. Эҙҙәп асан аңсаған кереметте, ауылымдан адамдар нигә китте? Мин дә дусым икәнен байҡамаппын, гөлгә үлән уҡыған күбәләкте. Арманым ғой алысҡа аттандырған, ата-анамды сағынам шаттандырған. Жиә уйлаймын жазыра даламды да, ит жүгертеп ҡос салған, ҡаҡпан ҡорған. Тауларымды төсөмдә күп күрәмен, әле исемде толпарҙы иртәгенем. Эвересттең иркәсе булатындай, ажалсыз бер жыр жазсам дип келәмен. Ауылым ау, сен дисә сезем дара, мөлдөрөлөгөң бәйгә бер күзем ҡара. Хәзер анау ай жаҡын сыяҡты ғой, бирәк жүрәк эшендә үзең ғына. Ауырлығын азаптың күтәрсә адам, арманына жан битер өтө ансаған. Аҡсаҡалы атанып алты алаштың, бала булып ҡайтанан жетем саған. Рәхмәт булды.